Okay, Leit, habe die Ehre. Zurück sin mer bei Time Shift. Mir quatschen schun widder. Ja, was möcht dann? Warehouse. Ja gut, die findt mer schun. Ko Panik. Was is do, na? Is gut. Ja. Ja, Kumpel, zusammenreißen. Ja, was hammer dann do? Des Warehouse? Schaut so aus, gell? Oh. Do hammer widder einiges geboten. All employees must exercise discretion while on the warehouse floor. Any personnel involved in munitions accidents will be dealt with severely. Nimm die mit. Is that you? Ja, der Hausmeister. Killing. Hammer nix hinter. Do sin mer. Wart emol. Emol speichern, bitte. Do is oner, gell? Do is der zwote. Pass auf, do muss ich schnell sei. Schnell wie der Wind. Geht das? Wer? Also, mir lebt immer noch. Deckung! Alter. Mann, die sin so alle wach. Die Armbrust, gell, die kann ich brauchen. Komm, du Schwein. Bin ich grad dicht, oder was? Bei der Pickup. Was will ich denn weg? Das Ding. Ja, wo is denn? Ja, Thomas. Pass auf, emol speichern. Wer? Der unter mir? Hallo Freunde, was hat denn das? Was hat's? Du, gell? Zusammenreißen. Wer? Ah, do drüben. Dieses Hirn. All employees, remember that all stored munitions are unstable. Any personnel found to be handling materials roughly will be reported to Magistrate Security. Ja, Mann, halt die Schnauze. Du, wie schaut's denn aus? Hat der Pfeile? Ach so. War die Plasmakanone. Pass auf, jetzt steig ich. Wo steig ich hin? Do uff. Ja, jeder war. Rambo, zusammenreißen. Wer? Ja gut, der hat sich verabschiedet. Mit herzlichen Grüßen. Ja, du schun her. Alles voll? Schun, oder? There you are. You, stop! Ah, do drüben is er. Hallo, Kumpel. Ja, was sagt er denn? Wo is er denn hingekommen? Der bescheuert, oder wie? Do is er. Die feige Nudel. Time stopping threat. Oh. Wo soll das sein? Jetzt möcht er do hinten, oder wie? Aha, pass auf. Geht do obi. All employees must exercise discretion while on the warehouse floor. Any personnel involved in munitions accidents will be dealt with severely. Freunde, ich komme. Stay in formation. Wo? Target located. Ja, da drüben. Ja gut. Hot schun weggehaut. Da is einer. Du, gell, komm rein unten. Wart, wenn ich die da erwisch. I got him! I'm safe here! Assault team, move! Oh, sieh da oben, ha? Pass auf, Trick 17. Krieg das. Der hilft immer. Ja, und hier unten? Wo? Ja, sag mal, tot und zerrissen. War das alles? Pass auf, von da drüben bin ich gekommen, gell? Und jetzt sagt er mir, er möcht da ummi. Aber wie? Wie schaut denn aus? Da geht wieder rauf. Wobei, es geht. Da is oben treibt jeder. Der liegt umeinander. Remember that all stored munitions are unstable. Any personnel found to be handling materials roughly will be reported to Magistrate Security. Was sagt er denn? Sin mer herum? Ja, pass auf. Auf wieder obi. Wahrscheinlich auf, oder? War ich da schon nicht, oder? Nein, da war ich noch nicht. Was sagt er denn da? Crane conveyor active. Keep clear of the loading area. Ja, da, mir sagen, das war nicht gut. Scheiße. Wo möcht er denn? Aha. Ja, gibt ein bissel Action unten. Ja. Der kommt aus der Zukunft. Wie der Terminator. Da is er. Dieses Hirn. Ja, Roadrunner. All employees must exercise discretion while on the warehouse floor. Any personnel involved in munitions accidents will be dealt with severely. Ja, Mann, is ja gut. Zwei Stück da hinten. Ah, da is er. Cover mode initiated. Jawohl. Und schon weggehaut. Alter, der Timmy aber. Time slowing threat detected. Ja, gute Frau, halt die Schnauze. Geht rund. Scheiße, keine Granaten. Ein eindeutiges Roadrunner-Problem. Ja, pass auf, laut Radar muss ich da ummi. Gehn mer den Depp noch, jo. Target profile updated. Ja, dieser Trottel. Wo is er? Da gibt's Muni. Der bescheuert, oder wie? Na gut. Oder noch Freund? Schon, oder? Alter, wart einmal. Nochmal nochlodn. Ja, dann gehn mer halt. Geh vor nochmal. All employees, remember that all stored munitions are unstable. Any personnel found to be handling materials roughly will be reported to Magistrate Security. Offline. Ja, sag einmal, da is er geflogen. Is er hie schon, oder? Eindeutig. Was sagt er denn? Noch so ein Pappenheimer. Ja, hat ihn schon umgedroschen. Jetzt nimm mal, pass auf, die Plasma. Ich weiß nicht. Soll ich irgendwas kaputt machen? Oh. Ja, hier is er, gell? Ja, nimmer. Oh Gott, schau mal, was da Feinde sind. Da bleibt er stehen. Dieser Rotliffy. Moment. Ja, nimmer. Ja, die können ganz schön lästig werden. Also, wollen wir speichern? Dann sind wir auf der sicheren Seite. Pass auf, ein paar Deppen kommen noch. All employees must exercise discretion while on the warehouse floor. Any personnel involved in munitions accidents will be dealt with severely. Die war der Haxen. Hallo Freunde. Jawohl. Da is er geflogen. Moment, noch runter. Wer? Ja, da is er. Der hat sich vor mir versteckt, gell? War schüchtern. Hoppe, was hat er davon? Und jetzt möcht er. Auf, oder? Aber er is weg, gell? Er Störenfried. Da oi? Wahrscheinlich, oder? So, was sagt dann? Ja gut, haben wir's gleich. Aha, mal wieder in den Schacht. Fire at will. Ja. Schön, oder wie? Diese Deppen. All employees, remember that all stored munitions are unstable. Any personnel found to be handling materials roughly will be reported to Magistrate Security. Pass auf, da rein muss ich. In den Kabelschacht.